Sampun sirep Wayan Durma dahat arip. Riantuk makuéh pisan, I Raja Pala mapiteket kapining pianak danéné mawastu tan éling, né mangkin pianak danéné sampun wiakti sirep kabatek antuk dahat arip. Nuli katinggal Dikalané pianakné sirep leplep kala punika tumuli ngraris kakalahin olih I Raja Pala. Nanging bat jeroning ati Nanging karasayang antuk I Raja Pala ritatkala dané ngalahin pianak danéné wiakti bat betu ring sajeroning manah. Wiréh tresna ring pianak. Né ngawanang kadi asapunika tan lian kabatek antuk banget sayang dané ring i putra. Janggel-janggel pajalané tolak-tolih. Punika né ngawanang nénten ja mrasidayang lasya pajalan I Raja Pala karasayang antuk dané sakadi lemet batis danéné, mawastu janggel-janggel dané majalan saha tan mari matolihan kuri. Buka tan pajiwa. Sakadi tan paatma karasayang ragan danéné kala punika. Karasa suwung ring ati. Yén umpamayang waluyané sakadi anak buduh I Raja Pala nénten uning ring ragan danéné karasa wiakti suwung memeng ring sajeroning pikayunan. Nah. Katetehan dening putra. Maka pamekas né ngawanang punika nénten ja wénten tios riantuk kabatek antuk manah danéné sayang ring putran danéné. Meled manah mangda sida manggih rabi. Sios ring punika taler meled pisan manah danéné, sapunapi antuk mangda gelis mrasidayang kapanggih sareng rabin danéné, mawinan mepah kalih mangkin manah I Raja Pala, sayang ring pianak, taler iseng ring rabi, nika ngawanang nénten mrasidayang antuk dané lasya majalan. Ngungsi Yadiastu asapunika, nanging kabatek antuk dané banget iseng ring rabin danéné, mawanan nglawan-lawanin né mangkin I Raja Pala majalan ngalahin pianak danéné gumanti pacang nyujuh Wanagiriné. Ngalih genah sané becik. Pacang nyeliksikin ngruruh genah sané patut, sané melah, irika gumanti dané pacang nangun tapa. Mangda molih daging tapa. Acepan danéné, sumangdané prasida ugi ledang Ida Sang Hyang Widi Wasa mapaica muastu mrasidayang dané pacang mikolihang daging tapa brata yoga kelawan samadiné. Tan pangiteng panes bara, tur mamargi. Ri selantang dané Raja Pala majalan, yadiastu nguyak panes bara malih nempuh ujan, nénten ja malih dané panjang paitungan. Bedak turin layah. Mawuwuh malih antarasa bedak danéné, tan kadi-kadi maka miwah seduk basang danéné, riantuk nénten mabekel I Raja Pala puniki majalan mrika ka tengah alasé. Baya kahitungan malih Pamekas makasami punika nénten ja malih kapinehin antuk dané, kabatek antuk pageh manah danéné gumanti pacang nglarang tapa. Mangda gelis polih genah. Maka cutet asiki né mangkin pangacep I Raja Pala, sumangdané digelis mrasidayang pacang manggihin genah sané becik. Kocap mangkin nyusup maring Wanagiri. Gelisin carita kocapan mangkin sampun rekip pamargan I Raja Pala punika mrasidayang rauh saha manyelupsup ring tengah alasé. Malih madurgama. Samaliha yén mungguing alasé sané kaslupsupin olih I Raja Pala punika wiakti wantah alas sané tenget pisan. Panggih ditu taru bingih. Irika ngraris kapanggihin olih dané wénten punyan kayu bingin malih dahating ageng kayu binginé punika. Masila nglaran tapa. Cumpu mangkin pikayunan I Raja Pala wantah ring betén binginé punika, dané masila nglarang tapa brata.